kafari sem stjórnaði aðgerðum í Sveinsskili segir björgunina þá erfiðustu sem hann hafi tekið þátt í. Hjartaáfall björgunarmanns leiti til þess að leitinni var haldið áfram og lík franska ferðamannsins fannst. Evrópski ráðamenn kalla nýskipaðan utanríkisráðherra Bretlands lygara sem hegði sér óskaplega. Hann boðar enn nánara sambandið Evrópu þrátt fyrir þjóðaratkvæðagreiðsluna á dögunum. Konum sem vilja gefa egg hefur snar fjölgað í Danmörku eftir að stjórnvöld ákváðu að þrefalda þóknunina sem þær fá. Ákvörðunin þykir orka tvímælis. Mörg hundruð ára gamlar minjar fundust við fornleifa uppgröft við Árbæ í Reykjavík í sumar. Minjarnar gefa til kynna fólk hafi verið á svæðinu fyrir allt að 800 ára. Ragnar Kjartansson segir það bara fína tilfinningu að sjá helstu verk sín samankomin og yfirlitssýningu í Barbican-safninu í London. Sýningastjórinn segir húmor og sjarma skýra velgengni Ragnars. Gott kvöld. Björgunarsveitir fundu í gærkvöldi lík fransks ferðamann sem leitað hafði verið að í Sveinsskili í sólarhring. Óvænt atburðarás var til þess að leitarmenn ákvað að halda leitinni áfram. Íþróttir og veður taka nú við. Fréttir verða næst sagðar í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 og alltaf á ruv.is. Segjum þetta gott í bili. Sjáumst klukkan 10. Verið sæl.